na. Kagat na, pikit. Nakapikit, di ba? Na. Ay, kikat tabi naman. Kikat tabi. Patasakit mo ulo mo? O, sa'yo, darling. Sa'yo, darling, yung muso naman. Muso. Ay, muso ate, o. Ito muso ni ate, o. Sayaw, darling. Sayaw, darling. Takap ng muso. Ayan. Dali, muso. Dali, ikaw, muso. Kagat labi yan, eh. Pinagsasabi, kagat labi, muso. Alam mo't bewang, o. Mauntog ka naman. Ay, kasi lalim. Hindi ko na, konti-konti na naman po eh. Oh, sakit? Kaya-kaya, no? Kaya.